Manfaat jeruk nipis buat kesehatan, salah satunya untuk batuk. Nah, ini resep ini ramuannya boleh dilakukan. Untuk batuk, flu, sakit perut, nyeri haid dan diare, itu campurkan 5 sendok makan air jeruk, 2 sendok makan minyak kayu putih dan kapur sirih sebesar biji asam. Aduk, balurkan pada leher, dada, punggung untuk batuk ataupun flu, serta pada perut dan punggung untuk sakit perut, diare ataupun nyeri haid. Lakukan 2 kali sehari. Nah, untuk kepala pusing, campurkan 2 jeruk giling dengan 5 sendok makan air jeruk, oleskan pada tungku, pelipis dan dahi. Nah, untuk yang ketiga, untuk sakit tenggorokan bisa lakukan ramuan ini. Yang pertama, ambil 5 buah jeruk, terus peras airnya, tambahkan setengah cangkir air panas dan 1 sendok makan madu. Gunakan untuk kumur-kumur yang di dalam. Oke, wallahu a'lam bishawab.